Apa? Iko yang madani, oh? Iyolah, Da. Pikia-pikia bana lalu. Alah, Da. Ayolah, kok iyo, awak bayia lah. Kok bantak Uda lo nak ka mambalian onda ko yo? Lah urang bali pakai teh surang mah. Uda kan batanyo se. Jadi iko ni? Jadi, Kak. Emang pitih Marda lah? Eh, ndak tingga? Indak, tadinyo ado di siko leh. Deh, banyak pitih tu nah, jan bateti aja. Raso Marda akak ko yang maambiak mah, soalnyo nyo dari tadi dakek awak leh, Kak. Uni yang ambiak pitih Marda kan? Ndak jujur se lah. Soalnyo Uni yang dakek kami dari tadi. Wak lah curiga jo dari tadi mah. Pado malu Uni beko. Tapi Uni Marda lah melakukan pembayaran tadi mah, Bang, ka kasir. Lah Marda bayia? Oh iyo yo. Lupo Marda, maaf yo, Kak. Oh iyo, ndak baa doh, Kak. Kalau gitu, ondanyo beko siang kami antar ka rumah yo, Kak. Buek malu se. Lah tatuduah lah Uni sales tu awak ah. Yo, urang ndak takana deh. Alah, payah lah, malu ah.